tulge, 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 koos mudas läbi täie kenas. Ei tea sa midagi. Varst tuleb jää ka siia peale. Ja puusad ka käima, ilusti puusad käima. Täie pasaga sisse, mis sa nüüd maha tuled. Pasaga sisse. See on nüüd orkusti piltus. Nii aegmised sõidad tegi või? Mis asja rikste kogu kaadri ära praegu mehed? Kuradi jama see on. Kogu kaadri rikkusid ära oma maha tulemisega. Viimast korda ühe pildi peal, siis hakkad erinevate pildide peal olema. Aeglane!
viimane mees sõltis ka siit otse ülesele. Ma võin seda filmi pealt pärast näidata. Mis vastus see selline on, ei viitsi. See on õud ratas. Sa oled augu sõitnud. Ma teogi. See ekskavaatoriks vaata siin. I don't know what it is. Something's wrong with our eyes. We're seeing things in a different way. God knows it ain't his. It sure ain't no surprise. Eemine mets oli sama kuu. No, mis sa nüüd teed? Jookse. Miks sa nii mudan oled? Täie pasaga. Esimene mees, kes üles sõitis selle ringi. Selle ringi ma rääksin. Ma jooksin nurga taga. Naisi vaatate või.